Shalom bakunzi b'ikiganiro c'ijambo ry'umunsi, muri abantu badasanzwe. Yesu abahezagire, mugire umugisha uva ku Mana. Uyu munsi ubabere umunsi udasanzwe. Muri kuno kwezi twatanguye, mushikare kubona ikiganza cyiza c'Imana gikora ku buzima bwanyu, mutoneshwe n'Umwami mu vyo murimo. Haleluya! Yesu Kristo abatoneshe, abadushigikira, abadusengera, Yesu abahezagire. Bakundwa, ndafite ijambo ku mutima, riri ku mutima wanjye, rivuga ngo: ni gute uza utegura umunsi wawe? Umunsi wawe utegura gute? Iyo bukeye, mbega utegura umunsi wawe ryari? Nikubwira umunsi wawe, umunsi wawe uhanurira iki? Bavandimwe, nimba hari ikintu gikomeye cyane ugomba kwitwararika, ni ukumenya gutegura umunsi wawe. Kandi uko ndaba iyindi gutegura ibindi muza mubikora, musanzwe mubikora, ariko nshaka kukubwira gutegura umunsi mu buryo bw'impwemu, mu buryo bw'impwemu. Bene data, ni mu gihe udateguye umunsi mu buryo bw'impwemu, hari ibindi bigutegurira ibyabyo. Reka dusome ijambo ry'Imana. Zaburi ya 90, umurongo wa 14, haravuga ngo: mu gitondo, Zaburi ya Mose, mu gitondo uzoduhaza imbabazi zawe kugira ngo tuze tunezerwe, duhimbagwe iminsi yacu yose. Urumvise Mose ariko aririmba ngo: mu gitondo, Mwami, haleluya, vyuka mu gitondo wambaze imbabazi z'Imana, bwira Imana iguhaze imbabazi zayo. Mu gitondo uduhaze imbabazi zawe kugira ngo tuze tunezerwe, duhimbagwe iminsi yacu yose. Haleluya! Umwami Yesu agushoboze kuduteguza, kudutegura umunsi uwuteguza ijambo. Ntukazinduke mu gitondo uri kuvuga ngo ndagowe, ibintu ntibyagenze. Oya, dufite Imana ikora ibitangaza. Umva, umva, ukwiriye kurarira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Bimenyereze gutegura umunsi wawe. Mu gitondo uzoduhaza imbabazi zawe kugira ngo tunezerwe, duhimbagwe iminsi yacu yose. Umurongo wa 15: utunezeze umunezero ungana n'iminsi twabarijwemo n'imyaka twabonyemo ibyago. Déclara umunezero, ubwira Imana ngo: Mana, uyu ni uwundi munsi mushasha wampaye umunezero, unezeza kuruta iyindi myaka yose nababaye. Bwira uwo munsi, mubwire ayo masaha yahanurire, vuga ngo: Mwami, nezereza. Haleluya! Bwira Umwami akunezeze, unezeze Mwami, unezeze kurenza ikindi gihe cyose nabayeho. Dufite Imana izinezeza. Bakundwa, dufite Imana izitanga ibyizigiro, izitanga umunezero. Byuka mu gitondo udéclare umunezero ku buzima bwawe. Igikorwa cyawe cyiserure ku basabyi bawe, bone ubwiza bwawe ku bana babo. Igikundiro cy'Uhoraho Imana yacu kibe kuri twebwe. Déclara igikundiro cy'Imana kuri wowe muri icyo gitondo. Ubwira Imana ngo: Mana, nuzuza igikundiro cyawe, ntambike umutamana w'igikundiro, Mana. Haleluya! Abo duhura nabo, Mwami, bumva igikundiro, amajambo ava mu kanwa kanje asohoka ari igikundiro. Abambona bambona igikundiro, abanyumva bumva igikundiro kuri jewe. Menya gutegura umunsi wawe. Saba imbabazi, saba igikundiro, saba umunezero. Muri ayo majambo havuzemo ibintu bitatu. Havuzemo imbabazi: mu gitondo uduhaze imbabazi zawe. Haleluya! Mu gitondo, Mwami, utunezeze. Mu gitondo, Mwami, udusige igikundiro cyawe. Ibintu bitatu ni ibintu ugomba kuvuga mbere y'uko uvyuka, mbere y'uko uva ku gitanda cyawe, mbere y'uko wambaye impuzu mu gitondo ugenda. Ugomba kuvyitwararika kubivuga mbere y'uko wiruka muri bya bintu byose. Menyereze aturi ayo majambo ku buzima bwawe. Haleluya! Zaburi ya 88, umurongo wa 13, uvuga ijambo ryiza. Uravuga ngo: ariko Uhoraho we, ni wowe ntakambira, kandi mu gitondo ugusenga kwanje kuzogusanganira. Reka gusanganiza igitondo amajambo yo kwidoga. Reka gusanganiza igitondo nabuze bino, mfite zino ngorane. Oya, ugusenga kwawe ariko gusanganira Imana mu gitondo. Haleluya! Ariko Uhoraho we, niwe ntakambira, kandi mu gitondo ugusenga kwanje kuzogusanganira. Haleluya! Umva rabo, haleluya! Mu gitondo Imana yumve gusenga kwawe. Igice cya 5, umurongo wa 3: Uhoraho we, mu gitondo uzokwama wumva ijwi ryanje, ijwi ry'Umwami Imana. Ntikumva ijwi ryo kuganya, ntikumva ijwi ryo kwidoga, ntikumva ijwi ay, mu gitondo we, Mwami wanje we, uzumva ijwi ryanje. Mu gitondo nzokwama nerekeza gusenga kwanje kuri wowe, ndetse nzokwama nerekeza gusenga kwanje kuri wowe. Haleluya! Tegura umunsi wawe uwuteguzanye amasengesho. Bene data, nudasenga, isi y'umwijima kirakora, isi y'umwijima irakora amasaha 24 kuri 24. Hari ijambo nkunda muri Zaburi, haleluya, rivuga ngo: uzonkure mu mutego bategeye mu mpisho. Iyo uriko urasenga mu gitondo, iyo mitego yose urayegeranya, ukayicagagura. Haleluya! Isi y'umwijima ikamenya ngo hariyo umuntu wasenze. Haleluya! Ugusenga kwanje, Mana, mu gitondo kuzagusanganira. Haleluya! Gusenga kwanje kuzagusanganira mu gatondo. Oh, glory to Jesus! Ah, haleluya! Zaburi 119, umurongo w'147, haravuga ngo: "Umutwenzi utaratambika naratakambye, amajambo yawe niyo nizigiye." Umutwenzi utaratambika, bene data, umutwenzi ni masanka saa 9 utaratambika, n'abandi maso, oh, kugira ngo ndimbure ivyanditswe vyera. Oh, haleluya! Abateramyi batarakura mu mishingo byabo, mandi maso. Amen, haleluya! Kugira ngo ndimbure ijambo ryawe. Ibintu bitatu ugomba kwitwararika gutegura mu gatondo ni: shira Imana, amasengesho abe ya mbere, priorité mu buzima bwawe ya mbere. Icya kabiri, ijambo ry'Imana. Mu masengesho yose usenga, usengere mu ijambo ry'Imana, ufate umwanya muto wo gusoma ibyanditswe byera, usenge, usome ijambo ry'Imana. Icya kabiri, ufate umwanya wo guhimbaza Imana, ushima Imana, ushimire ubuntu bwayo, uhimbaze. Haleluya! Utazire. Haleluya! Bene data, abantu bakiri mu ijoro, hakiri mu ijoro, imenyereze kuvyuka, imenyereze kuvyuka. Haleluya! Yavuze ngo: "Mu gitondo, Mana, nzerekeza gusenga kwanje kuri wowe." Uyu wari umugenzi wa Yesu. Yesu yari afise uyu mugenzi. Muri Mariko aravuga ngo ijoro rishira bucya yarasohoka akajya gusenga. Umunsi wawe, umva, isi y'umwiza kirakora, nawe haguruka ukore. Reka kuvyuka wirukwanga gusa uvuga. Ah, oya! Imenyereze mbere yo kuvyuka, mbere yo kugenda, umva, kora bino bintu bitatu. Gusenga kwawe gusanganira umwami wawe. Fata umwanya w'ijambo, umedita, udeklarara, uvuga ijambo ry'Imana, riba ijambo udeklarara kuri wowe n'abana bawe. Icya kane, himbaza umwami. Bene data, dufite byinshi byo gusengera, kandi amasengesho yawe niyo azatuma ugera aho wifuza kugera. Ndakwifurije gutegura umunsi wawe neza, uwuteguzanyije bino bintu bitatu: gusenga, gushima, guhimbaza. Haleluya! Amasengesho n'ijambo n'amashimwe agaragara mu gitondo. Imana ziza kuma mu gitondo. Ntukaze uje kuganya ngo: "Mana, ngo urabona." Ah ah, banza usenge. Haleluya! Yesu aguha umugisha kandi akugirire neza. Reka ndagusengera. Waduhaye umunsi mwiza w'umugisha, umunsi w'amahirwe. Mwami, ndasengeye umwe muntu uri kuyakurikirana. Haleluya! Iminsi yose mu gatondo umuheze kuza ategura umunsi we neza, umuheze kuza ategura umunsi mu ijambo. Dawudi yavuze ngo ugusenga kwacu kuza gusanganira. Haleluya! Gusenga kwa kwiwe, Mana, kuza kugusanganira mu gitondo. Oh, haleluya! Gusenga kwiwe kuza kugusanganira. Urakoze Mana, turagukunda. Haleluya! Uyu ni umunsi mwiza waduremeye, umunezero n'amahirwe. Icubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Yesu aguhe umugisha, aguheze umunsi mwiza w'umugisha. Ma.